Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī nei. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi. Nā reira te mau feiā atoʻa e pārahi nei i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tō tātou fārereiraʻa. Nā reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te Facebook, ʻaore rā tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faurao. ʻAore rā tē pārahi ra terā vāhi, terā vāhi, ʻa faʻaroʻo mai i te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, nā reira atoʻa tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e tae noa atu te mau hoa here e pārahi nei i te mau motu ātea. ʻIa maitaʻi tātou i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i roto pū ia tātou te ʻorometua Steven, ʻia ora na tāua i fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻIa ora na tātou te taeaʻe Claude. Tae noa atu ia ʻoe Māmī Germaine, ā? ʻIa ora na Claude. E mā te ʻore haʻamoʻe i tō tātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito ʻo Tauhiti rāua ʻo Turuma. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. I ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, nā Māmī Germaine e faʻaoti mai tō tātou pure. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i niʻa i te raʻi teitei. Tē faʻahou mai ra ʻoe ia mātou e toru tuʻaraʻa i tō teie pū haʻapurororaʻa i te reo o te tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa mai te Fatu tā mātou mau tamariʻi. Nā rātou e haʻapuroro te mau parau atoʻa, nō te tā ʻoe ra parau mau. ʻIa ʻite i te tahi pae, i niʻa i te mau parau nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Pārahi pōpō mai tō ʻoe Vārua Tapu ia mātou. ʻO ʻoia te arataʻi ia mātou i tō mātou oraraʻa, tā mātou e faʻanaho nei. I roto i tō mātou mau feruriraʻa atoʻa e tō mātou Metua. ʻIa nehenehe tā ʻoe haʻapiʻiraʻa Tāpati e mātātara maitaʻi te Fatu, i roto i tā ʻoe ra parau moʻa. Nō reira te Fatu, tā mātou pure iti, nā roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa, teie te nūmera niuniu e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, te nūmera 49 45 59 60. ʻOutou tē hinaʻaro i te niuniu mai, nō te arataʻiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻOrometua Steven, tei niʻa iho tātou i te haʻapiʻiraʻa pae o tā tātou e hiʻo mai nei inanahi nei, e te review-raʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa. Tē nā ʻō ra te upoʻo parau o te haʻapiʻiraʻa nō te hepetoma, te huru o te hōʻē oraraʻa i roto i te ʻĒtārētia mātāmua. I roto i te ʻOhipa i te pene 2, te ʻīrava 42, tē faʻahiti nei teie ʻīrava, e mau parau ʻua pāpū. Mau pāpū maitaʻi atu ra rātou i tā te mau ʻāpōsetolo i haʻapiʻi ra, e te ʻāmui-maitaʻi-raʻa, e te vāhiraʻa i te pane, i te pane, e te pureraʻa hoʻi. I tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e te ʻorometua Steven, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, e mau mahana faʻaineineraʻa. I roto i te ʻīrava 14 o te pene 1, ʻorometua Steven, tē faʻahiti nei teie ʻīrava ia tātou, e tāmau maitaʻi atu ra rātou atoʻa i te pure, i te aniraʻa mā te ʻāʻau hōʻē, e te mau vahine atoʻa, e ʻo Maria hoʻi, te metua vahine o Ietu ra, e tōna atoʻa ra fētiʻi. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi nei ē, nō te mea, te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te toata, te hōʻēraʻa i roto i te Metia, ʻorometua, e hou te Metia e maʻu atu ai i te raʻi, e tē tītau nei ʻo Ietu i tāna mau pipi, ʻia nehenehe rātou ʻia tāmau i te pure, nā roto i te haʻehaʻa, e mā te tītauraʻa, te mea faufaʻa roa, te mea tāna i fafau nei ia rātou, e tono mai ʻoia i te tahi faʻaʻao ia rātou, ʻia nehenehe e arataʻihia Mai te taime ʻoia a maʻu i niʻa i te raʻi, e tae roa mai ia tātou i teie mahana, ʻorometua, terā te tāviri o te oraraʻa pae faʻaroʻo, ʻorometua, ʻia nehenehe tātou ʻia arataʻihia te Vārua Maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo nei. ʻOrometua. ʻOia, parau mātāmua roa. ʻIa ora na, ʻia ora na tātou te fārereiraʻa faʻahou e te taeaʻe Claude, ā? Nā reira atoʻa te tuahine Mami Germaine, ʻIa ora na ʻorometua. Nā reira atoʻa tō tātou mau hoa atoʻa, e manihini faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie nei poʻipoʻi nei, teie nei mahana. E parau mau roa, i roto i teie nei mau ʻīrava e faʻahitihia ra i roto i te puta ʻOhipa. I te pene 1 mai te ʻīrava 12 haere 14, e nehenehe tātou e paʻumariʻi mai i niʻa mai, e te taeaʻe Claude, mai tā ʻoe e faʻahiti iho nei. I roto paʻi terā mau mahana faʻaineineraʻa, mai te mea ra tē faʻaʻite ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, i roto nā mahana 10, durant les 10 jours, i roto paʻi nā mahana 10. E aha paʻi tā te mau pipi ʻohipa i rave, mai te ʻīrava 12, 14, e ʻite mai ra tātou i roto i terā tumu parau nō te faʻaineineraʻa. Mai te mea ra, ʻua riro terā taime, e taime faufaʻa rahi roa nō rātou, parau mau roa te mau ʻāpōsetolo. Nō te mea terā te taime rātou e haʻapūai faʻahou ai i tō rātou paʻi oraraʻa pae vārua. Mai terā hoʻi tā ʻoe e faʻahiti ra, parau mau roa, nā roto i te pure, te pure tāmau, te pureraʻa i te tahi nō te tahi, nō te tautururaʻa i terā manaʻo tauturu hoʻi ra mea faʻahiahia, tautururaʻa paʻi i te tahi, i te tahi. Nā ʻō ra i muri mai e, i roto i terā atoʻa ārea taime 10 mahana, ʻua haʻamanaʻo atoʻa rātou i te mau ʻohipa maitaʻi tā Ietu i rave na. E ʻo tā rātou iho i ora, i pihaʻi iho i tō rātou Fatu ia Ietu Metia. ʻUa faʻahaʻamanaʻo rātou i terā mau mea atoʻa tā Ietu i haʻapiʻi mai ia rātou, e terā mau mea atoʻa tā rātou iho i ora atoʻa, e Ietu Metia atoʻa, te taime paʻi tei pihaʻi iho nō ʻoia ia rātou, e hau atu hoʻi ra, tāna ra mau haʻapiʻiraʻa, e tāna ra mau temeio. Tā Ietu paʻi i rave mai. Nō reira, nehenehe e parau ē, mea fānaʻo atoʻa terā mau pipi ia, mea fānaʻo paʻi ia. E aha, nō te mea, ʻua ora roa paʻi rātou e, ʻua ora rātou i pihaʻi iho i tō rātou Fatu. E ʻo tō rātou Fatu, tō rātou iho ia parau tātou ʻorometua haʻapiʻi. E i pihaʻi iho o terā Fatu, ʻua ʻite atoʻa rātou te maitaʻi o te Atua, e ʻua tāmata atoʻa mai rātou i te hanahana o te Atua, e ʻua ʻite mata roa rātou i te mau temeio e rave rahi, faʻahiahia mau ā, ʻo tā Ietu i rave, i rotopū ia rātou, e i mua roa tō rātou mata. E i roto i terā 10 mahana, mai te mea ra ʻua ora mai rātou, ʻua ora ʻāmui mai rātou, nehenehe e parau i te hōʻē oraraʻa, e au taeaʻeraʻa, ē? I roto i te hau, i roto i te maitaʻi, e hau atu hoʻi ra parau mau roa terā tā ʻoe parau hoʻi ra, i roto i te ʻāʻau haʻehaʻa, e hau atu hoʻi ra, i roto i te tātarahapa, ʻorometua. Te tātarahaparaʻa i te tahi mua i te tahi, mea nehenehe roa. E i roto hoʻi ra i terā vārua, vārua pure. Tei roto rātou i te pure. E tā Ietu hoʻi e faʻaitoito ia rātou ā, ʻia ora i roto i te pure, e pure tuʻutuʻu ʻore, e pure itoito, tāmau, nō te haʻamanaʻoraʻa i te tahi, te tahi, e vai noa rātou i roto i te hau, i roto i te maitaʻi o te Atua. Mea faʻahiahia nā mahana e 10, ʻo tē orahia mai na e terā mau pipi. Ia, nō reira, i roto i terā faʻaineineraʻa. E mea faufaʻa roa te mau faʻahaʻamanaʻoraʻa ʻorometua, nō te mea, ʻua riro te mana o te Vārua Maitaʻi ei mea faufaʻa rahi roa nō tātou tātaʻitahi. Parau mau. ʻIa nehenehe tātou ʻia arataʻihia i tōna terā, te tahi faʻaʻao, te mero o te atuaraʻa, o te tauturu ia tātou i tō tātou oraraʻa i pae faʻaroʻo, mai terā tau e tae mai i teie mahana. Māuruuru ʻorometua nō teie faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Nō reira, Mami Germaine, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua mai Pāpera e tae atu i te Penetetote, e tau roa teie, Mami Germaine, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, e aha mau te mau ʻohipa o tē tupu. I te taime faʻahaʻamanaʻo ai te Pīpīria ia tātou, te parau a te Atua ia tātou, nō niʻa iho i te huru o te nātura o te taʻata o tē tupu i te tau o te tamariʻi nō Pāpera, ʻo te mea tā rātou e hinaʻaro, e te mea ʻo tā tātou e fānaʻo nei, e tae roa i te taime mahana Penetetote. E tēnā ʻō ra paʻi ē, ʻua arataʻi taua mau faʻaineineraʻa i te pae vārua, i te faʻanahoraʻa o te Penetetote, i muri aʻe tō Ietu revaraʻa i te raʻi. E tē parau nei te ʻīrava, Mami Charmaine, terā ʻīrava mātāmua i taua mahana ra, nā mua noa aʻe te Vārua Maitaʻi e ʻāniʻiniʻihia mai ai i niʻa i te mau pipi, e tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava hōʻē, Mami Charmaine, e taiʻo tātou i te ʻīrava, i te ʻOhipa i te pene 2, te ʻīrava 1 ē, tē nā ʻō ra, e tae mau atu ra i te mahana Penetetote, ʻua taʻiruru maite ra rātou atoʻa i te vāhi hōʻē, mā te hinaʻaro hōʻē. Mea faufaʻa rahi roa teie ʻīrava, Mami Charmaine, e piti taʻo tāʻu e tāpeʻa mai i roto i teie ʻīrava nei, te rururaʻa rātou i te vāhi hōʻē, e te hinaʻaro hōʻē, Mami Charmaine. Haere, mea faufaʻa roa, faufaʻa rahi roa i teie faʻanahoraʻa, Mami Charmaine, i roto i tō tātou ʻatiraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia hōʻē i roto i te Mesia. Mami Charmaine. Te reira hoʻi te mau uiraʻa tā tātou e hinaʻaro e pāhono atu i teie mau arataʻiraʻa te parau nā te Atua. Mai te peu ʻua taʻiruru rātou hōʻē vāhi, nō te mea ʻua hōʻē tō rātou manaʻo i roto i te Mesia. Nō te mea ʻua ʻite maitaʻi rātou te mau faʻaueraʻa tā Ietu e rave ia rātou. I tō Ietu revaraʻa i niʻa i te raʻi, faʻanaho iho ra rātou i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻia hōʻē rātou i terā parauparauhia Penetetote. I taua mahana, mā te niʻiniʻihia mai te Vārua Maitaʻi i niʻa i taua mau pipi ra i taua mahana, terā huru hora paʻi, ā? Parau paʻi tātou ē, taʻiruru maitaʻi rātou hōʻē vāhi, ʻaita paʻi tō rātou manaʻo ē mimiʻi i roto ia rā, ʻaita e faʻaʻāpaʻapa, ʻaita e ʻāmama, ʻaita hōʻē, ʻaita hōʻē ia. Nō te mea, hōʻē vāhi tā rātou e putuputu, ʻua hōʻē tō rātou manaʻo i te reira. E te hinaʻaro, hinaʻaro, hōʻē parau tō rātou e rave i te reira. Pāhono rā teie ʻīrava i Claude, te Iakobo te pene 1 ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra, nāna tātou i fānau te parau mau ra. Tē nā ʻō ra, nō tōna iho hinaʻaro ʻia riro tātou mai te hoʻo mātāmua o te mau mea i hāmanihia e ana ra. ʻUa ʻite tātou te reira e Claude. Hinaʻaro tātou tāvini maitaʻi te Atua, ʻia hōʻē maitaʻi tātou i roto i te mau ʻāmuiraʻa atoʻa. Terā nō tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru, ā. ʻOrometua, i roto i te Faufaʻa Tahito, te Penetetote, e piti ia ōna ʻōroʻa rahi e toru, tā te mau taʻata ʻāti ʻĪteraʻera atoʻa e au ʻia ʻāmui atu. E tupu te reira e 50 mahana Penetetote i te reo Hereni, e te 50raʻa o te mahana i muri aʻe i te Pāta. ʻIa tae i taua ʻōroʻa ra, e pūpū atu ia te mau Hepera i te Atua te mau hoʻo mātāmua o tā rātou mau māʻa i ʻoʻotihia ei tūtia haʻamaitaʻi i te Atua. E riro atoʻa e te tau o Ietu, ʻua ʻāmui atoʻa te ʻōroʻa Penetetote i te hōʻē faʻahanahanaraʻa, e te taʻo hōroʻa a te ture i hōroʻahia mai i niʻa i te mouʻa i Tinai. ʻEre, mea faufaʻa roa teie parau nei, ʻorometua, nō te mea e au teie nei faʻahaʻamanaʻoraʻa o teie parau i roto i te Pīpīria ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite maitaʻi ē, e aha mau rā te huru, te arataʻiraʻa tā te Atua e hōroʻa nei i roto i te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā tau, e tae mai ia Ietu. E tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 1, te Exodo i te pene 19, ʻorometua, tē nā ʻō ra, te toru o te marama o tō te tamariʻi a ʻĪteraʻera haereʻa mai, mai te fenua mai ra, mai ʻAifiti, i taua mahana mau ra o tō rātou ia taeraʻa mai i te mētēpara ra o Tinai. Ia, te tahi manaʻo tō ʻoe i roto i teie faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, te matararaʻa o ʻĪteraʻera mai roto mai i te fenua ʻAifiti, ʻere, e haere mai i te mouʻa te vāhi e pārahihia ra e te Atua. ʻEre? E i reira te Atua e pūpū mai ai tāna parau i roto i te rima o ʻĪteraʻera, ʻorometua. ʻOia, ʻia au paʻi te manaʻo tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, ha? Teie paʻi tā tātou e hiʻo mai ra i teie nei hora, te taeaʻe Claude, e tē faʻahiahia nei tātou nō te mea i roto paʻi te faʻaauraʻa nō teie nei ʻōroʻa parauhia ʻōroʻa Penetekote, ha? Tē vai ra te tahi mea, te tahi paʻi ia faʻahanahanaraʻa nehenehe roa tā tātou i ʻite ra i roto. Nō te mea e aha terā ʻōroʻa, e aha terā ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻaore rā faʻahanahanaraʻa, tē faʻaʻite ra tā tātou nei haʻapiʻiraʻa i ʻō nei ē, e faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa te reira i te taime paʻi te Atua i hōroʻa ai tāna ra ture i tō ʻĪteraʻera. Mea faufaʻa, mea nehenehe roa teie parau. Terā te auraʻa, ʻaita e nehenehe e haʻamoʻe te parau paʻi nō te ture a te Atua, ʻo tā te Atua i hōroʻa mai i tō ʻĪteraʻera. ʻUa riro paʻi teie nei ture, nāhea parau na, e arataʻi nō tōna ra nūnaʻa, e ʻo tā te Atua i hōroʻa mai iā Mōte, i niʻa iho i teie nei mouʻa i Tinai. Hiʻo ra tātou, haʻapaʻo-anaʻe-hia te ʻōroʻa Penetekote i te tau paʻi o Ietu e te mau ʻāpōsetolo, e aha tā te reira e faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra, faʻahaʻamanaʻo atoʻa ra te reira, iā ʻAifiti te taime te Atua i faʻaora mai iāna, mai raro aʻe mai te faʻatītīraʻa i ʻAifiti, ʻeiaha roa te reira noa. Haʻamanaʻo atoʻa te reira i tō te Atua paʻi hōroʻaraʻa atu i teie nei pupu taʻata tōna, ʻĪteraʻera, i nā ture 10 ʻaore, e ʻo tei pāpaʻihia i te rima iho o te Atua. E hiʻo ra tātou, e ʻōroʻa, mai terā hoʻi tā ʻoe e parau ra, parau mau roa, e ʻōroʻa hanahana teie, e ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa teie, e ʻōroʻa e faʻaʻite ra ē, ʻaita te ture a te Atua i morohi, ʻaita te ture a te Atua i faʻaʻorehia, mai tā tātou paʻi te tahi taime e faʻaroʻo ra. ʻAita, e ture teie ʻo tē vai te vairaʻa e a muri noa atu, nō te mea, tē faʻahiti ra hoʻi te ʻevaneria, tē faʻahiti ra te mau pāpaʻiraʻa a te Pīpīria, e teie e ture e vai noa ʻōna e a muri noa atu, nō te mea, e tāpaʻo atoʻa te reira, i roto i te faufaʻa tā te Atua e vaiiho mai, i roto pū iā ʻĪteraʻera, e te Atua iho, tō tātou Atua i te raʻi teitei. Nō reira, mea faʻahiahia roa te taeaʻe Claude, mea faʻahiahia roa nō te mea, mea rahi te mau ʻīrava ʻārue e haere mai tātou hiʻo, e tūʻatiʻati teie nei mau ʻīrava, i terā Exodo 19, e terā atoʻa ʻOhipa pene 2 ʻīrava 1, ʻo tā tātou i ʻōmua iho nei i ʻārue roa. Nō reira, mea nehenehe roa teie nei ʻōroʻa nō te Penetekote. Mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa e vai ra i roto. Māuruuru ʻorometua, Mami Germaine, e au paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te Exodo tē nā ʻō ra te hōʻēraʻa i roto i te Metia, e tā tātou parau tē nā ʻō ra mai Pāpera, e tae atu i te Penetekote. E i roto i te Tenete, te pene 11, mai te ʻīrava 5 e tae atu i te ʻīrava 7, Mami Germaine, hiaʻai paʻi ʻo taua nūnaʻa ra te hāmaniraʻa te hōʻē pā nō te haereraʻa e hiʻo i te Atua. Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua pou mai ra Iehova i raro e hiʻo i taua ʻoire ra, e taua pare ra e patuhia e te taʻata, e ʻua nā ʻō ihora Iehova, inaha, ʻua tāhōʻē taua feiā nei, e hōʻē ā hoʻi reo tō rātou atoʻa ra, e tē rave nei hoʻi rātou i taua mea nei, e ʻaita roa hoʻi rātou e ʻore i te rave i tei ʻōpuahia e rātou ra, ʻīrava 7, e tē nā ʻō ra ē, mai haere tātou i raro e haʻapeʻapeʻa i tō rātou reo, ʻia ʻore te tahi ʻia ʻite i tō te tahi reo. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie faʻanahoraʻa o tei tupu i taua taime ra, Mami Germaine, e teie nūnaʻa hinaʻaro nei ʻia hōʻē te reo, hōʻē te ʻohipa, hōʻē te manaʻo, e ʻua haere mai te Atua e haʻapeʻapeʻa, haere, mai tā te ʻīrava e faʻahiti ra ia tātou ē, ʻeiaha teie ʻohipa ʻia tupu. Teie nei, e aha te manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine, haere, nō te mea i roto i tā tātou poʻo parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia hōʻē tātou i roto i te Metia. Te manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine. E tātou e tūtioraʻa pae tino. E manaʻo nō te taʻata terā, tō rātou pūai taʻata i nō tūtava ra te mea tā rātou hinaʻaro ra. Mai teie tā te Metia e haʻapiʻi mai ra ia tātou. Tūtava tātou, parau te ora mui ʻore ʻia tāpae tātou i ʻō, nāna e arataʻi. Teie nei, tō tātou huru oraraʻa pae tino, ʻaita e faufaʻa. ʻUa tuatāpapa tātou terā haʻapiʻiraʻa tāpati, ā? Te mea ia tā rātou hinaʻaro e patu teie patu pāpera ʻia tāpae rātou haere roa i niʻa i te raʻi, e te haere. Nō reira te Atua e parau ai ia rātou ē, mai haere tātou faʻahou e tō rātou reo, ʻia ʻoe parau na e te tahi mai terā mea i te rātou e taʻa ʻoe e ʻa terā mea parau ia ra. Ā? Nō reira, e ʻohipa te Atua, e te haere a te taʻata e faʻanaho te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua te mau mea atoʻa i roto i te taʻata. ʻAuraro paʻi e te reira faʻanahoraʻa. Te mea tā tātou hinaʻaro e taua parau, teie parau. Parau mau, i roto i te Penetetote, ʻua hōʻē tō rātou manaʻo, e te mau faʻaueraʻa tā Ietu e parau ia rātou, e tonohia mai hōʻē faʻaau i roto i te ʻohipa e tupu. Mai terā tau Penetetote, mea pene, terā mau tau paturaʻa pāpera, e teie, e manaʻo taʻata nō terā, taua tō rātou hinaʻaro taʻata, e tāpae rātou te mea tā rātou hinaʻaro. Terā ia tā rātou i ʻite ra, ʻua haere roa mai te Atua haʻapuroro tō rātou mea, nā hea parau, haʻapurara tō rātou reo. ʻEiaha tātou haere roa i te, parau paʻi tātou ē, ʻia hinaʻaro na ʻoe tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo atoʻa. Haere noa tātou i ʻō, tāpae ia tātou te mea tā tātou hinaʻaro i mua i te Atua. Nō reira, nā te parau nā te Atua noa hoʻi tātou e arataʻi Claude, i tō tātou oraraʻa. E parau paʻi tātou ē, e aha paʻi ia te ʻohipa e tupu paʻi i roto i tō rātou oraraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi Nehemia te pene 9 ʻīrava 20. Hōroʻa mai hoʻi ʻoe i tō ʻoe vārua maitaʻi, e aʻo mai ia rātou, e ʻaore hoʻi i pipiri, ā? Te parau maitaʻi, ʻaita te Atua e pipiri noa atu ia rātou i te mea tā rātou hinaʻaro. E ʻo tā ʻoe i hōroʻa mai mā tō mana i tō rātou vaha, e ʻua hōroʻa mai hoʻi ʻoe i te pape tā rātou i hiaʻai noa ra. ʻAita teie mau vai e ʻere te mau mea tā rātou tā te Atua e hōroʻa mai. Mea, e aha paʻi tā rātou e tūtava haere faʻahou ai ʻō, ā, i hōhoʻa. Terā rā mea taʻa ʻē te parau nō te Penetetote Claude. Terā rā ʻua aroha mai te Atua. Teie mau vai e patu te pāpera. Hōroʻa faʻahou mai te tātarahapa i roto ia rātou. Nō te mea, ʻaita rātou i arataʻihia e te Vārua o te Atua, i roto i teie faʻanahoraʻa, Mami Germaine. ʻUa faʻatupu rātou i tō rātou hinaʻaro. ʻEre? Mā te ʻore e auraro i te parau fafau tā te Atua i pūpū ia Noa, e ʻaita teie fenua i tīrū faʻahouhia, e ʻaita rātou i ʻāfaʻi i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua. Nō reira, te ʻorometua, i roto paʻi te parahiraʻa o ʻĪteraʻera i pihaʻi iho i te mouʻa nō Tinai. ʻEre, te pūpūraʻa te Atua i teie parau, te ture 10 ʻaore, te ture mau Mōte nō te ʻāfaʻi atu i mua i teie nahoʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia arataʻihia i te hinaʻaro o te Atua, ʻeiaha te hinaʻaro o te taʻata, nō reira, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻoia tē ʻite nei tātou i te faufaʻa rahi tāmau o te ture a te Atua ei tuhaʻa i roto i te veʻa teretetiano nō niʻa ia Ietu, e tei hōroʻa mai nā roto i tōna poheraʻa i te faʻaʻoreraʻa i te hara a te mau feiā tei tātarahapa, nō tō rātou ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua. E ʻaita ia e māerehia ē, e te hōʻē o te mau ʻīrava faufaʻa rahi o te mau tau hopeʻa nei, ʻo te faʻaroʻo ia te ture e te ʻevaneria atoʻa. ʻEre ānei, ʻorometua? E tē faʻahiti ra teie ʻīrava i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 12, ʻorometua ē, ʻua riro teie ʻīrava e mea faufaʻa rahi roa nō tātou. ʻEre? E tē nā ʻō ra teie te faʻaʻoromaʻi i te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu ra. ʻEre? ʻEiaha rā mai tā te mau nūnaʻa nō Pāpera i faʻatupu i tō rātou hinaʻaro, e te tumu ia te Atua i faʻamāmāha ai i tō rātou reo, faʻamāmāha ai tō rātou feruriraʻa. Teie nei, e aha ia te taʻa-ʻē-raʻa, ʻorometua, i roto pū i te tau Pāpera, e te mahana Penetetote, ʻorometua? ʻOia, hiʻo paʻi tātou te faʻahiahiaraʻa paʻi teie nei ʻāʻamu, e ʻo te ʻohipa o te tumu, e ʻo te tupu i Pāpera, ā. E faʻahaʻamanaʻo noa paʻi tātou te puta e teie nei pene, te reira paʻi teie nei ʻāʻamu i te hitiraʻa, te ʻāʻamu nō Pāpera, teie nei te pene 11, ā. Nō te tautururaʻa paʻi i te mau taʻata e faʻaroʻo mai nei tātou, ā. Tei roto i terā pene te hitiraʻa o teie nei paʻi ʻohipa o te tupu i roto i teie nei parau nō Pāpera. E hoʻiraʻa mai roto i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, e te hiti ra hoʻi te manaʻo, e mai Pāpera haere roa mai paʻi i te taime nō te Penetetote, ā. E ʻoia, nō te mea, ʻua faʻahuru ʻē te Atua i tō rātou reo, nō te mea tā rātou ʻōpuaraʻa, e ʻere paʻi te ʻōpuaraʻa ʻo tē tiʻahia te hinaʻaro o te Atua. Ā, mea nā reira teie ʻohipa i mau ai, terā paʻi paturaʻa, i mau ai terā paturaʻa nō teie nei patu teitei. Nō te mea, ʻua hinaʻaro rātou ʻia tū i tō rātou roʻo, ʻeiaha rā te roʻo o te Atua. Te roʻo o te taʻata, tā rātou hinaʻaro ʻia ʻitehia mai e tō teie nei ao atoʻa. E ʻere ia te reira te hōʻē ʻōpuaraʻa maitaʻi, mai te peu ē nō te roʻo o te taʻata. Ā? E, nō terā fifi, pau mai nei te Atua, haere mai faʻahuru ʻē tō rātou reo, ā? Terā ia, ʻaita atu rātou e māramarama faʻahou e aha teie e poroporohi mai ra ia rātou, te tahi, te tahi, ʻaita rātou e taʻa faʻahou, e taʻa faʻahou ra, e aha teie nei mau reo e haere mai nei. Nō reira, ʻua purara rātou, purara atu ra rātou. E te hinaʻaro hoʻi terā te Atua, ʻeiaha rātou ʻia faʻaea ʻōtahi noa i te hōʻē vāhi. ʻEiaha paʻi rātou e ʻōtaʻa noa i te hōʻē vāhi, ʻia faʻaʻī ra te fenua, ʻia purara teie nei nūnaʻa. Terā ia te ʻohipa o te tupu. Haere anaʻe mai tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa tā tātou nō te taime, nō te Penetetote. ʻIa mai tātou i ʻō nei, ʻua hōʻē te mau pipi, i raro aʻe, ʻia haʻamoʻehia, i raro aʻe te arataʻiraʻa a te Vārua o te Atua. Vārua Maitaʻi, ā? Mea ʻē terā hōʻēraʻa, mea ʻē terā hōʻēraʻa i tupu i Pāpera, mea hōʻēraʻa taʻata terā, e ʻere paʻi i raro aʻe te hinaʻaro o te Atua, ā? Teie rā ʻōroʻa Penetetote, mea nehenehe roa. Mea faʻahiahia roa. ʻUa hōʻē rātou, i roto i te hinaʻaro o te Atua, i raro aʻe tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia arataʻihia mai, e nō te mea ʻua hōʻē rātou, tē nā ʻō ra te ʻīrava, e hiʻo tātou i roto i teie nei ʻīrava 3, ʻua pau mai ra te Vārua i niʻa iho ia rātou, mai te aha, mai te huru o te haere roa auahi ra, te pauraʻa mai i niʻa iho ia rātou pāʻatoʻa nei. Teie nei mau taʻata i roto i terā piha. E te ʻīrava 4 tē nā ʻō ra, ʻua ʻī aʻera rātou pāʻatoʻa i te Vārua Maitaʻi. E muri mai, terā te ʻohipa tā tātou i ʻite ra te taeaʻe Claude. ʻUa parau rātou i te tahi mau parau, te tahi mau reo. ʻUa parau rātou i te tahi mau reo ʻē. ʻUa parau rātou i te tahi mau reo ʻē. Teie nei, i terā paʻi te mea, e te mea o terā, ʻo tē faʻatupuhia te Vārua Maitaʻi. Ā, mea pāpū maitaʻi te ʻīrava, ʻīrava 4, ʻī ra rātou i te Vārua Maitaʻi, haʻamata atu ra rātou i te parau, i te paraparau i te reo ʻē. ʻIa au tā te Vārua e aha, e hō mai ra ia rātou, ʻia paraparau rātou. E haere anaʻe mai te tahi mau nūnaʻa, mai roto mai terā fenua, terā fenua, ei, e paʻi mau taʻata e paraparau nei tō mātou reo, e ʻere hōʻē ā tō rātou fenua. E ʻere ānei te mau feiā, e mau taʻata nō ʻō mai i Tarirea. Ne sont pas tous Galiléens. Tē faʻaʻite ra hoʻi te ʻīrava i ʻō nei, i roto i te hōʻē vāhi i ʻō nei, i roto i teie nei ʻohipa pene 2. E, i reira rātou i te māereraʻa, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua māere ihora rātou, te ʻīrava 7, ʻua māere pāʻatoʻa atu ra rātou, e ʻua parau ihora rātou i te tahi e te tahi ē, ei, tē ʻere paʻi mau taʻata tē paraparau nei te mau reo ʻē, e? E ʻere rātou pāʻatoʻa e mau Tarirea, e mau taʻata Tarirea. Tei hea terā parau, ʻīrava 7. E mea nāhea ia mātou te faʻaroʻoraʻa atu ia rātou, ʻīrava 9, mea, ʻīrava 8 te taeaʻe Claude, i roto i tō mātou nei reo. Mea faʻahiahia roa. Terā te auraʻa. Nehenehe terā mau nūnaʻa, reo ʻē tō rātou. E māramarama atoʻa te ʻevaneria a Ietu Metia, maoti, nā roto i te ʻohipa tā te Vārua Maitaʻi e faʻatupu, i roto i teie nei mau pipi, teie nei mau tāvini nō Ietu, hōroʻahia rātou te taoʻa hōroʻa nō te reo. E ʻere terā reo tā tātou te faʻaroʻo ra ē, ʻaita paʻi tōna auraʻa. E ʻua e vevo noa, e ʻua ʻaita e taʻahia, e aha te auraʻa terā reo. E te parau ra paʻi, e te parau, ʻaita ānei terā mau feiā i inu te ʻava, ʻaita ānei rātou i taʻero. E ʻere te reira paraparau, terā paʻi paraparau e mau reo ʻoaʻoa, e mau parau ʻoaʻoa, e ʻere te reira. E reo hoʻi, e reo ʻē hoʻi, e māramaramahia mai terā reo e te nūnaʻa, tē paraparau rātou i terā reo, tō te tahi, terā reo, terā reo. E hiʻo ra, mai te peu hōʻē, mea nā rātou te reo Itaria, Haere mai te nūnaʻa te fenua ʻĪtāria, tē paraparauhia ra te ʻevaneria nā roto i tō rātou reo. Terā, ʻite rātou i ʻoʻo, e ʻoʻo ia rātou. Teie nei, ʻorometua, i roto paʻi i te oraraʻa o te nūnaʻa nō Pāpera, ʻere? Tē hinaʻaro nei te nūnaʻa ʻia haʻapūai, ʻere? Hōroʻa paʻi te mana i roto i te hōʻē reo. ʻEre? Teie nei, i roto rā i te hiʻoraʻa a te Atua, e ʻere teie i te mea faufaʻa. ʻEre? Te parau ra paʻi ē, rien n'est impossible. Teie nei, ʻorometua, i te mahana Penetetote, ʻere? E aha paʻi, tē nā ʻō ra paʻi ē, e aha te ʻatiraʻa e vai ra i te mahana Penetetote, e te ʻohipa o tei tupu i te tau o Pāpera. Nō te aha, nō te mea, ʻia hiʻo mai tāua ʻorometua, ʻua faʻahurihia e te Atua, ʻere? Te hōʻēraʻa o terā reo o tā rātou i hinaʻaro nō te faʻatupu, ʻere? I te mahana Penetetote, ʻua rau te reo, ʻere? E aha te ʻatiraʻa e vai ra i roto i nā mea o tei tupu mai terā tau, e tae mai i te tau Penetetote, ʻorometua? ʻOia, e ʻohipa o tei tupu i te tau o Pāpera, e ʻere te ʻōpuaraʻa o tei tiʻahia te hinaʻaro o te Atua, e rā nei, tā teie nei nūnaʻa taʻata i ʻōpua. ʻUa parau rātou ē, e faʻariro tātou tō tātou iʻoa e iʻoa hanahana. Tō rātou iʻoa, ʻeiaha te iʻoa o te Atua, tō rātou iʻoa. Nāhea, nā roto i te paturaʻa i teie nei patu teitei. E ʻia puta roa atu i tōna niʻaraʻa, i roto roa te mau ata o te raʻi. Parau mea rahi terā faʻatiʻatiʻaraʻa. Tō terā paʻi nūnaʻa. E aha tā te Atua, faʻahuru ʻē mai ra te Atua i tō rātou reo. Mea nā reira teie nei paturaʻa i te mauraʻa, e purara ʻē atu ra rātou, ʻati aʻe te fenua tāʻatoʻa. E te hinaʻaro hoʻi terā o te Atua, ia rātou, ʻia faʻaea tumu noa hōʻē vāhi, ʻia purara rātou, ʻua oti, ʻua hiʻo tātou te reira. Teie nei, haere mai tātou i roto i te ʻōroʻa Penetetote, e reo ā, e reo ā, tei niʻa paʻi te parau nō te reo. Hiʻo tātou i ʻō nei, teie paʻi reo o tei hōroʻahia mai e te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi i faʻatupu i terā reo. Nō ʻō mai, nō ʻō atoʻa mai hoʻi te Atua ra, terā atoʻa e ʻaruʻe, nā te Atua atoʻa i faʻahuru ʻē te reo i tō Pāpera mau feiā. ʻŌ nei rā, hiʻo mai tātou. ʻŌpuaraʻa maitaʻi terā tauiraʻa i Pāpera, ʻōpuaraʻa maitaʻi, ʻia purara te taʻata. I faʻahuru ʻē te Atua i tō rātou reo. Haere mai tātou te ʻōroʻa Penetetote, e rā, ʻua fānaʻo mai te mau pipi, e ō, e ō teie, nō roto mai i te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te ʻevaneria, terā taʻa ra. ʻIa nehenehe te ʻevaneria a Ietu Metia, ʻia porohia i roto i te mau reo ʻē atoʻa o te mau fenua. E nō reira, hiʻo ra paʻi tātou, te fā paʻi, nō teie nei paʻi, nehenehe parau e temeio, te fā paʻi nō teie nei temeio, nō te tauiraʻahia, nō te hōroʻaraʻahia mai teie nei reo ʻē, i roto i terā mau tino, nō teie nei mau feiā, parau tātou Tarirea. ʻIa nehenehe rātou ʻia faʻahiti te ʻevaneria i roto i te mau reo ʻē, nō terā fenua, nō terā fenua, ʻo terā fenua, ʻia nehenehe te mau fenua i rāpae aʻe te nūnaʻa ʻĀti Iuta, ʻia māramarama, e ʻia faʻaroʻo i te ʻevaneria a Ietu Metia, te parau a te Atua, nā roto i tō rātou iho ā reo. Mea faʻahiahia. Mea faʻahiahia teie nei faʻanahoraʻa tā te Atua i faʻatupu nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Vārua Maitaʻi, Vārua Maitaʻi. Māuruuru ʻorometua nō teie tātararaʻa, Mami Germaine. Te fā paʻi tā te Atua, tā Ietu, tā te Vārua Maitaʻi e hinaʻaro nei ʻia ravehia mai te tau o te tamariʻi a Pāpera, e tae noa atu i te mahana Penetetote, ʻua hinaʻaro te Atua ʻia nehenehe te mau nūnaʻa atoʻa ʻia ʻite i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te pātireia o te Atua. ʻIa nehenehe te hōʻēraʻa ʻia ʻitehia i roto i te nūnaʻa mai roto atu iāna. Teie nei, nō te faʻatupu i te reira, Mami Germaine, e au ia tātou ʻia riro ei nūnaʻa hōʻē, e feiā faʻaroʻo hōʻē, nā roto i te arataʻiraʻa hōʻē noa a te Vārua Maitaʻi, e ʻia nehenehe ʻo Ietu i riro ei pūhaparaʻa i roto i taua nūnaʻa ra. Mami Germaine, nō te mea, ʻua riro noa tātou e rātere i roto i teie ao, eʻita tātou e pārahi a muri noa atu i roto i teie ao, Mami Germaine, tē vai nei rā te hōʻē pātireia tāna i faʻanahonaho mai nei nō tātou, ʻo mai tā Ietu i faʻahiti te Ioane, i te pene 14 mai te ʻīrava 1, e tae atu te ʻīrava 3, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. E haere nei au e faʻaineine i te tahi pārahiraʻa. E terā te ʻevaneria tā Ietu i hinaʻaro nei, ʻia māramarama te mau pipi, e ʻia arataʻihia. Teie rā, mai tā tātou i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa, e au ia tātou ʻia rave terā, nā roto i te pure, faʻahaʻehaʻaraʻa i te tātarahapa, ʻia nehenehe te Vārua o te Atua ʻia pārahi i rotopū ia tātou. Mami Germaine. Te reira hoʻi te mau faʻanahoraʻa e mai Claude. ʻIa pārahi maitaʻi te Vārua Maitaʻi i rotopū ia tātou, ʻia hōʻē maitaʻi tātou i niʻa i te parau nō te tāhōʻēraʻa i te pure, e te haʻapaeraʻa māʻa. Te reira te mea pāpū maitaʻi. E paʻi e tupu i roto i teie mau pipi, i roto i te Tupuraʻa i te Penetetote. Te tau, mātātara nō te haʻapiʻiraʻa tāpati tātarahia mai ra e ʻorometua te parau nō te patu pāpera e tae noa atu i te Penetetote. Terā rā, te Atua e faʻaruʻe ia rātou, ʻua roa te Atua ia rātou. Nō reira haʻapuroro, mai te ʻai haʻapurara tō rātou reo, e tiʻaturi faʻahou tē vai ra tō rātou Atua i niʻa i te raʻi. Te parau ra paʻi Iuta ʻīrava 21, Iuta ʻīrava 21. Tāmau maitaʻi ʻoutou i tō ʻoutou iho hinaʻaro i te Atua, mai tā ʻoe e ui mai ra, mai te mai Claude. I te tīaʻi i te aroha o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, tae noa atu i te ora mure ʻore ra. Parau mau, tē faʻaʻite ra Ietu, haere au, haʻamaitaʻi hōʻē vāhi nō ʻoutou, e oti hoʻi mai vau, ʻite mai vau ia ʻoutou te vāhi tāʻu e haere, arataʻi atoʻa ia ʻoutou i reira, i reira tō ʻoutou tāmāʻa ē, ʻo vau, e ʻo ʻoutou. Parau mau Claude, parau paʻi tātou ē, e aha paʻi tō tātou huru, tō tātou oraraʻa teretetiano, tō tātou huru oraraʻa faʻaroʻo. Tē piʻi noa mai ra te Atua ia tātou, ʻa hōʻē, ʻa hōʻē, tāhōʻē maitaʻi ia ʻoutou roto i te ʻĒtārētia a te Atua, ʻaore rā, roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. ʻUa ʻite maitaʻi tātou tō tātou mau huru, e oraraʻa, e ʻere tātou te mau feiā tiʻaorehia mai. Nā Pauro e pāhono terā parau roto te Torinetia 2 pene 13 ʻīrava 5. E ʻere ʻoutou te mau feiā tiʻaorehia mai, e uʻi māʻitihia ʻoutou nōʻu, nō te raveraʻa i te ʻohipa tāʻu faʻaʻite ia ʻoutou ʻia nā reira. Te reira noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru, ā? Tē nā ʻō ra ʻorometua, e te manaʻo e hau atu te mouʻa iti nei, i tō Mōte fāriʻiraʻa i nā ture 10 ʻaore, mai te faʻahiti i te Exodo i te pene 19, i te ʻīrava 16, e tae atu i te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 16, Exodo i te pene 19 ē, e tae aʻera i te toru o te mahana, i te poʻipoʻi o te pātiri ihora e te uira, e te hōʻē ata meʻumeʻu i niʻa i taua mouʻa ra, e te ʻoto o te pū ra e mea rahi roa, e ʻua rurutaina anaʻe hoʻi e te mau taʻata atoʻa o te pūhapa ra. E ʻīrava 17, ʻua arataʻi atu ra Mōte i te mau taʻata i rāpae au i taua pūhapa ra, ʻia fārerei atu i te Atua, e ʻua tiʻa noa ihora rātou i piʻa iho i taua mouʻa ra. E aha te manaʻo tō ʻoe ʻorometua i teie huru faʻaturaraʻa o te tītauhia i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia tiʻa atu i mua i te Atua, mai tā ʻoe i faʻahiti inanahi nei, tō Mōte paʻi fāraʻa atu i mua i teie rāʻau pūauahi, ʻere? Tē parau mai nei te reo o te Atua ia Mōte, tātara tō tāmaʻa nō te mea teie vāhi tā ʻoe e tiʻa ra, mea moʻa. ʻEre? Teie nei, tātou vai teie mahana. ʻEre? Mai te mahana Penetetote e tae mai ia tātou i te mahana, ʻia haere tātou i te fare pure. Tē haʻafaufaʻa ra ānei tātou i te moʻaraʻa o te pārahiraʻa mau o te Atua i rotopū ia tātou? ʻEre? ʻAore rā, tē haere nei tātou i te fare pure, faʻatiʻa ai tō tātou oraraʻa ʻorometua. ʻEre? ʻOia, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou i teie nei fārereiraʻa paʻi tō Mōte rāua i te Atua, ā? Te taeaʻe Claude, ā? ʻIa. Tē nā ʻō ra hoʻi paʻi te ʻīrava ē, te tahi pae ʻua rurutaina tō te tahi pae tō ʻĪteraʻera. Tē hiʻo ra paʻi rātou teie nei ata te pauraʻa mai paʻi i niʻa paʻi i teie nei mouʻa iti nei, ā. e mā te haruru paʻi, e te pāuira pauroa, ʻia nā rātou, e aha teie mea, e aha paʻi teie ʻohipa e tau mai ra i teie nei paʻi, teie nei mouʻa nō Tinai, e mai te mea ra te Atua teie e haere mai ra i raro, nō te haere mai e aha, paraparau ia Mōte. E te tupuraʻa teie nei ʻāparauraʻa i rotopū i te Atua iho e tōna ra tāvini ia Mōte, e ʻua ʻite rā tātou ē, e Atua mana hope teie, e Atua moʻa, parau mau roa, mai terā tā ʻoe e faʻahiti iho nei, e Atua ʻo tei au ʻia faʻaturahia, i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa, e Atua ʻo tei au ʻia haʻamorihia, e Atua i mua ia vai au tātou ʻia faʻahaʻehaʻa ia tātou. Terā te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. E mai te peu e faʻahoʻi tātou i terā huru i niʻa iho i te ʻĒtārētia i teie nei mahana, nō nā vau e mea rahi te parau, e nehenehe parau. Mea rahi te haʻapiʻiraʻa, mea rahi te haʻapiʻiraʻa, te haʻapiʻiraʻa e nehenehe, nō tā tātou ʻĒtārētia teie tau, teie ana tau hopeʻa fifi, ana tau fifi teie tā tātou e ora ʻāmui nei. E mea māuruuru tā te Atua haʻapiʻiraʻa. Mea tano, mea ʻāfaro. Nō te mea, i te hua nehenehe e faʻariro i te fare pure ānei, i te vāhi paʻi ʻia haere mai te Atua e fārerei tātou. I te hua nehenehe e faʻariro noa mai te hōʻē noa fare, e nehenehe tātou e rave noa i tā tātou mau ʻohipa, mai tā tātou e manaʻo, mai tā tātou e hinaʻaro. E nō te mea, te vāhi, te reira te Atua, mea moʻa taua vāhi. Noa atu e tei niʻa te mouʻa, e? E ānei ia Mōte. E ʻere te fare pure, tei niʻa te mouʻa. Tei niʻa te mouʻa. Nā parau roa te Atua ia Mōte, tātara tō ʻoe tāmaʻa, tātara tō ʻoe tiʻa. Te vāhi tā ʻoe e tiʻa ra, mea moʻa. Nā vai haʻamoʻa i terā vāhi? Terā paʻi te uiraʻa. Nā vai paʻi faʻariro i terā vāhi mea moʻa? E ʻere nō te mea ʻua pou mai te Atua i terā vāhi, ʻua pārahi te Atua i terā vāhi. Te vāhi tā te Atua i pārahi, te taeaʻe Claude, mea moʻa. Nā tō te Atua vairaʻa mai i reira, e faʻariro i terā vāhi, e mea moʻa. Nō reira tōna reo e haruru e niʻa ia Mōte, e Mōte ē, tātara tō ʻoe tāmaʻa. Nō te mea, te Atua tā ʻoe e fārerei ra, e fātata, e te paraparau, e Atua aha, mea moʻa ʻōna. Mea moʻa. Teie nei rā, tā tātou e ʻoaʻoa Claude. I roto paʻi i terā paʻi hanahana rahi tō te Atua, ʻanaʻana. E moʻa, nehenehe parau, moʻaraʻa fāito teitei, ʻaita e moʻaraʻa mai te Atua, te Atua anaʻe. Tē vai ra paʻi tōna here paʻi i te taʻata. Terā te mea tā tātou e faʻahi. ʻEiaha paʻi tātou ʻia riʻariʻa i te Atua. Mai terā paʻi e hiti maʻutahia te māramarama tātou, te pae. ʻAita, e aha teie mea e ʻama nei i mua ia Mōte. E nā reira, e reo paʻi tōna. E reo haruru paʻi, e te paraparau roa paʻi ʻōna i tō rātou paʻi arataʻi ia Mōte. Teie nei tāvini tō te Atua. Hiʻo rā tātou te ʻāparauraʻa o te Atua rā ʻo Mōte. ʻAi, mea nehenehe roa te ʻāparauraʻa. Te auraʻa, e aroha rahi tō te Atua nō tōna nūnaʻa. ʻO vai terā nūnaʻa, terā i muri mai ia Mōte, ia ʻoe ʻo ʻĪteraʻera. Nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua i terā nūnaʻa, ʻia riro e aha, e ʻāfaʻi parau nōna, rave paʻi message. ʻĀfaʻi parau, e poro i tāna ʻevaneria, i te mau nūnaʻa ʻētene, ʻo tei ʻauahaʻati nei ia ʻĪteraʻera. Terā, e fā tā te Atua. E nō te raveraʻa i te reira, ʻua māʻiti te Atua ia ʻĪteraʻera, nō te aha, faʻaineineraʻa iāna, e ʻere te mea ʻōhie, ʻua ʻite tātou te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera, ʻai ʻetaʻeta e aha atu. ʻAita rā, ʻaita rā te aroha o te Atua i faʻaruʻe noa aʻe iāna. E faʻaʻite ra ē, ʻua here mau ā te Atua ia ʻĪteraʻera. Nō te mea, e nūnaʻa terā, tāna iho i māʻiti, ʻia riro e nūnaʻa nōna. Faʻahoʻi nei mai ia tātou teie mahana, tei hea ʻo ʻĪteraʻera? Tei hea paʻi? ʻĪteraʻera, te mau taʻata atoʻa ʻo tē tātarahapa, e ʻo tē fāriʻi e taʻata hara iho ā ʻōna, e ʻo tē haere i te pae, ʻo tē haere i te ʻāvae o te tātauro o Ietu Metia. Nō te aha? Nō te aniraʻa ia Ietu Metia, ʻia tāmā mai i tā rātou ra mau hara atoʻa, e ʻia fāriʻi i te pāpetito, e ʻia riro mai rātou e aha, ei taʻata ʻāpī. Taʻata ʻāpī. ʻOrometua, nō te pāhonoraʻa terā uiraʻa tā ʻoe, tei hea ʻo ʻĪteraʻera? E ʻere ānei tei faʻahitihia i te ʻApotarupo i te pene 14, i te ʻīrava 12? ʻOia, ʻoia. Tei faʻaʻoromaʻi i te feiā moʻa, feiā moʻa, tei haʻapaʻo i tāna parau. ʻEre? ʻOia. Terā te mea e au ia tātou i faʻaʻite ē, terā te nūnaʻa, te pupu taʻata o te Atua. Tē tītauhia nei, tē ani manihini nei te Atua i te feiā atoʻa e hiaʻai, ʻia nehenehe ʻia ʻāmui i te vāhi hōʻē i pīhaʻi iho i tōna Atua, E nā roto i te aha, nā roto i te faʻaturaraʻa, nā roto i te mataʻu, Mami Germaine, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 18, e tae atu i te ʻīrava 20, e tē nā ʻō ra, e auauhi atu ra taua mouʻa ra oti nei, nō te mea ʻua pou mai Iehova i niʻa ihora nā roto i te auauhi, e te auahi, e peʻe noa atu ra te auauhi i niʻa mai i te auahi umu ra, e ʻua ʻāueue roa atu ra taua mouʻa atoʻa ra. ʻĪrava 19, e rahi aʻera te ʻoto o taua pū ra, e tē tupu noa atu ra hoʻi te rahiraʻa, e ʻua parau atu ra Mōte, e ʻua parau mai ra te Atua iāna i te hōʻē reo ē, 20, ʻua haere mai ra hoʻi Iehova i niʻa i te mouʻa ra oti nei, i niʻa roa iho i te tupuaʻi mouʻa, e ʻua tiʻaoro mai ra Iehova iā Mōte e haere i niʻa iho i te upoʻo mouʻa, e ʻua haere atu ra Mōte i niʻa. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 21, ʻua parau mai ra Iehova iā Mōte e pau i raro, e aʻo atu i te mau taʻata, ʻo te tomo hua mai rātou i roto iā Iehova ra, e mātaʻitaʻi, e te pohe hoʻi tō rātou, e rave rahi. Mami Germaine, e aha te faufaʻaraʻa e vai nei i roto i teie tāuʻaraʻa parau i vai nei i roto i te Atua e ʻo Mōte? E aha te haʻapiʻiraʻa e matara mai mai roto mai i teie ʻāparauraʻa, Mami Germaine? I te auraʻa paʻi ē, tō te Atua paʻi haereraʻa mai i terā mouʻa Tinai, mai terā tātarahia mai nei ʻorometua, mea māramarama maitaʻi. Tē nā ʻō ra paʻi ē, e auauhi anaʻe atu ra taua mouʻa ra ʻo Tinai, nō te mea ʻua pou mai Iehova i niʻa iho ra, e ʻua pou mai ra Iehova i niʻa iho ra nā roto i te auahi, peʻe noa atu ra te auahi i niʻa mai te auahi umu ra. Tē nā ʻō ra ʻua ʻāueue roa atu ra taua mouʻa atoʻa ra. E parau paʻi tātou te mana rahi o te Atua i te mau. Nō te mea ʻo ʻōna hoʻi teie, nā roto mai teie auahi, parau paʻi tātou ē, te Atua hoʻi terā. Teie nei, i muri mai, i roto i teie tātararaʻa, tē nā ʻō ra, rahi aʻera te ʻoto o taua pū ra, pūai faʻahou atu ā te ʻoto, faʻataʻiraʻa paʻi taua pū ra, e tē nā ʻō tē tupu noa atu ra hoʻi te rahiraʻa, ʻua parau atu ra Mōte, e ʻua parau mai ra te Atua iāna i te hōʻē reo, mai roto mai taua pū auahi ra. Mai terā ʻo tā ʻorometua e parau ra. Matara nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Parau tātou e hanahana rahi tō te Atua. Parauraʻa mai nei iā Pauro. Mea iā Mōte. E muri mai te ʻīrava 20, tē nā ʻō, ʻua haere mai ra hoʻi Iehova i niʻa i te mouʻa ra Tinai i niʻa roa iho i te tupuaʻi mouʻa. E ʻua tiʻaoro mai ra Iehova iā Mōte, haere i niʻa iho i te upoʻo mouʻa. E ʻua haere atu ra Mōte i niʻa. E ʻua piʻi hoʻi te Atua iā Mōte, haere i niʻa. Mai terā rā mau feiā i raro, ʻeiaha paʻi haere rātou, ʻeiaha rātou haere atu nā muri iā Mōte, haere faʻaʻoaʻoa, mai te reira, ʻeiaha paʻi tā te Atua e parau ra. E, ʻia haere anaʻe rātou, e pohe rātou. Mai te nā rātou, nā Mōte e ʻāfaʻi mai i te parau, tā te Atua e parau iā rātou, ʻia haʻapaʻo rātou. Māuruuru, Mami Germaine. ʻOrometua, te ʻohipa paʻi te tupu i niʻa iho i te mouʻa Tinai, e te ʻatiraʻa e vai nei i roto i te mahana Penetetote tā te mau pipi i fāriʻi. Nā reira, teie nei, tē faʻahiti nei te manaʻo e rave rahi mau ʻohipa faʻahiahia i tupu na i te mahana Penetetote. Nā reira, i roto i te ʻīrava 2, ʻorometua, i te puta ʻOhipa i te pene 2, mai te ʻīrava 2 haere atu i te ʻīrava 4, e tē nā ʻō ra teie nau ʻīrava ē, e ʻore i māhia ʻo tē haruru mai ra nō niʻa mai i te raʻi, mai te mataʻi ʻuʻana ra, i roaʻa aʻera te fare i pārahihia e rātou, e ʻua fā mai ra te arero māʻa ia rātou ra, mai te ahi ra te huru, e faʻaea ihora i niʻa iho ia rātou atoʻa ra, e ʻī aʻera rātou atoʻa i te Vārua Maitaʻi, e ʻua pārahi ihora i te parau ʻē, i tā te Vārua i hōroʻa mai i te parau ia rātou ra. E aha te manaʻo tō ʻoe, ʻorometua, i mua i teie ʻatiraʻa e vai nei i te ʻohipa o tei ʻItehia i te mouʻa iti nei, e i te mahana Penetetote, tā te mau pipi i fāriʻi, mai roto mai i te fāriʻiraʻa rātou i te Vārua Maitaʻi. E hiʻo paʻi tātou i te taeaʻe Claude, faʻaauraʻa paʻi terā paʻi ʻohipa o tē tupu i roto i te Exodo pene 19, terā fārereiraʻa tō Mōte rāua te Atua, i niʻa iho paʻi i teie nei mouʻa, mouʻa nō Tinai. E teie ʻohipa o tē tupu nei i roto i te ʻOhipa pene 2, i te pauraʻa mai paʻi, i te tauraʻa mai te Vārua Maitaʻi i niʻa i teie nei mau ʻāpōsetolo nei, i roto i teie nei ʻōroʻa Penetetote, te taime Penetetote, hiʻo tātou ē, e ʻere mea nā roto noa i te māniania ʻore. Mea nei ʻaore ʻua faʻaroʻohia te tahi haruru. ʻIa, hōʻē paʻi haruru, mai niʻa mai te raʻi. Fātata atoʻa, mai terā atoʻa ia mau pū ia o tei ʻoto. E ʻua haruru atoʻa, e ʻua faʻaroʻohia atoʻahia te tahi māniania ʻē, i te taime te Atua i pau atoʻa mai ai i niʻa i te mouʻa nō Tinai nō te fārereiraʻa mai iā Mōte. ʻŌ nei, e aha teie, mai te mea ra, mai te tahi mataʻi pūai ra te huru, ʻia te manaʻo o te ʻīrava 2, e ʻua ʻī roa aʻera taua fare ra, i taua mataʻi ra, e ʻo rātou pāʻatoʻa tē pārahi ra i roto, e mai te mau ʻaerero auahi ra, e rā nei, te pauraʻa mai te aha, te pauraʻa mai ia te Vārua Maitaʻi i niʻa iho ia rātou pāʻatoʻa, ʻua ʻī aʻera rātou i taua Vārua Maitaʻi ra. E reira rātou ʻāparauraʻa i te mau reo ʻē. E te vāhi maere, hōʻē paʻi nūnaʻa tō teie nei mau taʻata. Teie paʻi mau taʻata ʻo tei taʻiruru mai roto i teie nei fare. Hōʻē tō rātou nūnaʻa. E mau ʻāti Tarirea anaʻe rātou, Galilea. Teie nei rā, tē ʻī ra rātou i teie nei Vārua Maitaʻi, ʻo tē pau mai i niʻa iho ia rātou tātaʻitahi. Nehenehe rātou i te parau, i te mau parau ʻē. ʻO tē māramaramahia mai, tō terā fenua, tō terā fenua, tō terā fenua, ʻia faʻahiti nei rātou te parau nō te ʻevaneria a Ietu Metia. Mea faʻahiahia. Tā te Atua paʻi faʻanahoraʻa te tahi mau taime, e hiti maʻua te taʻata. ʻAita tātou e māramarama mea nō te aha rā, e aha te tumu, ʻua hinaʻaro te Atua i teie nei ʻevaneria, ʻia māramaramahia i te mau nūnaʻa atoʻa, i roto i te rauraʻa tō rātou ra mau reo. Terā teie parau nō te taoʻa hōroʻa nō te reo. ʻEiaha paʻi mai te faʻaroʻo-noa-hia na tātou te tahi mau taime, e mau reo terā, e ʻore noa te taʻata e māramarama. E ʻere te reira paraparau, e ʻere te reira reo. Mea taʻa ʻē roa. Mea taʻa ʻē roa i te reira. ʻAita tātou i ʻite-noa-hia mai terā reo. Teie reo i ʻō nei, e mau reo hoʻi, e paraparauhia ra te mau nūnaʻa, i parauhia e mau reo ʻē, e mau reo rā, e māramaramahia e te taʻata. Nō te faʻaʻite. ʻIa au tōna reo e tōna fenua. Nō te faʻaʻiteraʻa ʻorometua tāna ʻevaneria. Nō te aha, ʻia māramaramahia tāna ʻevaneria i te mau fenua atoʻa, e i roto roa i tō rātou iho reo. Terā ia tā tātou e faʻahiahia nei, Claude, nā roto i teie nei temeio faʻahiahia roa, e faʻatupuhia ra e te Vārua Maitaʻi, nā roto i te hinaʻaro o te Atua. E faʻahiahia roa. Māuruuru, ā? Mami Germaine, e au te mahana Penetetote ei ʻōroʻa ʻoaʻoa. ʻEre? Mai tā e faʻahitihia i roto i te Exodo i te pene 19, nō te mea, taua ʻōroʻa ra, e au te ʻōroʻa nei ʻia faʻatupuhia nā roto i te ʻoaʻoaraʻa, ei ʻōroʻa haʻamaitaʻiraʻa i te Fatu, nō te haʻamāuruururaʻa iāna, nō tōna arataʻiraʻa rahi, nō tōna maitaʻi rahi, nō hea mai te tāhitohitoraʻa, nō te inu huaraʻa, Mami Germaine, mai te faʻahitihia i roto i te ʻOhipa i te pene 2, mai te ʻīrava 13, e tae atu i te ʻīrava 15, mai tā ʻorometua i faʻahiti ra nō te mea tē maere nei teie mau taʻata, tē hiʻo atu i te mau pipi, e tē parau nei i te parau ʻē, tē rave nei i te mau ʻohipa o te haʻamaere, ʻere? E te mau taʻata e haʻati mai nei ia rātou, Mami Germaine, ʻaita ānei e rātou i māramarama i te ʻohipa o tei porohia ana, e tē faʻaʻite faʻahouhia mai nei, e te mea e au ia tātou te nūnaʻa, ʻia ʻite te parau mau nō te mea e au te parau mau i ʻāfaʻihia, i niʻa iho i tōna vairaʻa, Mami Germaine. E, ʻoia, Claude. Tē ʻite nei tātou terā mea i tō tātou oraraʻa, i te pae. Te parau ra rātou, e ʻere tā rātou te parau mau, e faʻaroʻohia atu, mai te reira riʻi paʻi ia. Teie, mea pāpū maitaʻi i te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra, ʻāreʻa te hōʻē pae ra, nā ʻō mai ra ia i te tāhitohitoraʻa, ʻua ʻī teie nei mau taʻata i te uaina momona, ʻua manaʻo paha rātou ia Petero mā ē ʻua tae roa e ana atu ā. ʻAita, mai tā ʻorometua hoʻi e parau. Tā te ʻīrava e faʻaʻite atoʻa ra, ā? Tā te ʻīrava hoʻi e parau. ʻO te mea ʻua ʻī rātou i te Vārua Maitaʻi, e ʻua parau noa atu ra rātou te mau parau ʻē atu ra, i niʻa i teie mau taʻata. ʻO te mau ʻĀti Iuta hoʻi, teie mau ʻĀti Iuta hoʻi, terā e pātoʻitoʻi noa ra teie pupu taʻata o te Atua. Mea māramarama maitaʻi i niʻa i teie parau. E tē nā ʻō ra paʻi te pāhonoraʻa o teie ʻīrava i te Roma. Pene 13, ʻīrava 13, 14. Mea nehenehe maitaʻi, tē nā ʻō ra paʻi, e haereʻa nehenehe tō tātou mai te haere aʻo ra. ʻEiaha mā te hori ra, e te faʻataʻero ra, ʻeiaha te parau faufau, e te taiʻata ra, ʻeiaha te mārō e te feʻiʻi ra. Terā. ʻAita rātou haere mai mai terā huru, terā tā Pauro e parau ra. ʻAita, haere mai rātou i te tiʻaraʻa mau hoʻi, e parau hōʻē ra i tō rātou oraraʻa i roto i te Mesia. Terā noa tōʻu manaʻo, Claude. Metua, e ā, paʻi, e pō tei tupu i taua mahana Penetetote ra, e tē nā ʻō ra paʻi ē tē pārahi ra te taʻata ʻĀti Iuta paʻi i Ierutarema nō te mau fenua atoʻa i raro aʻe i teie nei raʻi. E parare atu ra taua roʻo ra, e ʻua ruru mai ra te taʻata atoʻa, e māere ihora nō te mea i faʻaroʻo atu ra taua mau taʻata atoʻa ra, i tā rātou iho parau mau i te parauraʻahia mai ra, e faʻamāhia atu ra rātou atoʻa mā te poupou, e nā ʻō ihora rātou, rātou iho ē, inaha, e ʻere ānei rātou e parau ānei i tō Tariria anaʻe? E aha te manaʻo tō ʻoe? I mua paʻi te mau parau paʻi o tei faʻahitihia, e te mau hiʻoraʻa o tei hōroʻahia mai, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia ʻite ē, te parau mau paʻi a te Atua, ʻorometua. ʻEre? Mea fifi atoʻa nō te haʻamāramaramaraʻa i te mau taʻata atoʻa, tē rave nei tātou i te pororaʻa ʻevaneria, tē rave nei te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, tē faʻaitoito nei tātou i te mau taʻata, ʻia nehenehe ʻia arataʻihia paʻi tātou pāʻatoʻa e te hōʻē reo, hōʻē nūnaʻa, ʻere? Hōʻē vārua, hōʻē Atua, hōʻē faʻaroʻo, ʻere? Teie nei, tē vai māere nei ā te taʻata e tae roa mai i teie mahana. ʻOrometua, te tahi manaʻo nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, i niʻa iho i teie mau uiraʻa, ʻorometua. ʻOia, nō te parau nō te haʻapiʻiraʻa i te Pīpīria i te mau taʻata, te taeaʻe Claude, i te parau mau, tē haʻamanaʻo ra te hōʻē taʻata paʻari o te tuatāpapa o te Pīpīria, mea maoro aʻe nei, ā. Tē parau ra paʻi terā taʻata paʻari ē, i te parau mau, nā te Pīpīria noa hoʻi e pāhono i te Pīpīria. Taeaʻe Claude, ʻua hiti mau atu terā pāhonoraʻa tāna. Nā atu noa te hau e parau ē, terā parau ē, nā te Pīpīria noa hoʻi e pāhono i te Pīpīria. Tae te ra, mai te peu e uiraʻa, e uiraʻa paʻi tā te Pīpīria e ui ra. E ʻimi tātou i te pāhonoraʻa i hea roa. I roto noa te Pīpīria. E te vāhi ā tātou, Claude, e tē māramarama ra terā uiraʻa tā ʻoe, terā manaʻo tō ʻoe, tē māramarama ra vau. Te fifi i teie tau, tē ʻōʻomo nei paʻi te taʻata i tāna tātararaʻa i te Pīpīria. I ʻō fifi ē. Te mea mai te peu e ʻōʻomo ia te manaʻo taʻata i roto i te tātararaʻa o te Pīpīria. Nā hea ʻoe i ʻite ē terā mau hoʻi te manaʻo o te Pīpīria, e terā manaʻo, e ʻere nō te Pīpīria, e nō ʻoe iho terā manaʻo. Tē taʻa ra ia tātou. Tae te ra, tē faʻaturuʻi ra ʻoe te manaʻo o te Pīpīria, i niʻa iho i tō ʻoe manaʻo, faʻatito paʻi ia rāua. E te mea maitaʻi ē, terā ia tā ʻoe tāpeʻa mai. E ʻere te reira te mea ʻāfaro. Te mea ʻāfaro roa ē, e nō reira, e au hoʻi ʻia tuatāpapa maitaʻihia te parau a te Atua. E nā roto i te vārua pure, nō te mea, nā vai tātou e hōroʻa i te tātararaʻa maitaʻi. Maitaʻi. Parauhia paʻi juste, e tiʻa, ʻāfaro. Nā te Vārua Maitaʻi. Nā te Vārua Maitaʻi. E te fifi i teie nei tau, ʻaita e parau ra ē, haere te haʻapiʻiraʻa, ʻeiaha paʻi haere paʻi e te haʻapiʻiraʻa, ʻoia, ʻeiaha hoʻi haʻapiʻi. E ara maitaʻi rā te mau taime, te Claude, te mau taime, mea ʻē roa. Mea ʻē roa paʻi te mea, te paʻari o te taʻata, māramarama o te taʻata, ʻia tāpiri nei ʻoe, pīhaʻi te māramarama o te Pīpīria. Te Pīpīria. I te mau taime, ʻaita e tūʻati ra. Teie nei, te uiraʻa, ʻo vai ia tā ʻoe e peʻe? E? I tā ʻoe māramarama, ʻo tā te Pīpīria parau mai ra iā ʻoe, nā ʻō ʻoe e māramarama. Tē taʻa ra i tā ʻoe taʻa ra. Nā ʻō mai te Pīpīria, nā ʻō ʻoe e māramarama, mai te peu e vārua, e vārua nō te Atua terā poroporo i tō ʻoe ʻāʻau, taeaʻe Claude, tei roto ʻoe i te ʻāfaro. Tei roto ʻoe i te ʻāfaro. Mai te peu rā e nā ʻō ʻoe, ʻaita tāʻu paʻi i haʻapiʻi mai, mea nā ʻō. Nō reira, tāʻu ia māramarama terā ʻīrava, mea nā ʻō ia. Ā, mea tātā roa, Claude, mea tātā roa. E hia ana te taʻata, e hia ana te taʻata ʻo tē fifi roa nō te mea, te huriraʻahia te hōʻē ʻīrava, te hōʻē parau, ʻaita e tūʻati ā, i niʻa i te toeʻa o te Pīpīria. ʻAita e tūʻati. E nō reira, pinepine vau i te faʻahiti, te taime e ʻōpua iho ʻoe i te tātara i te hōʻē manaʻo, e haʻapaʻo maitaʻi, e hiʻo maitaʻi, te tahi atoʻa mau parau, e hiti ra i roto i terā puta, terā puta o te Pīpīria, ʻaita ānei rāua e ʻaro ra. E mai te peu tē tūʻati ra, tē ʻāfaro ra, ā, tei roto hoʻi te māramarama ra o te Pīpīria. Mai te peu rā, ʻaita e tūʻati ra, tē tītau ra te taeaʻe Claude, e ʻere te manaʻo o te Pīpīria terā fifi ra. Te uiraʻa nō vai terā manaʻo fifi ra. Tō ʻoe manaʻo. Manaʻo taʻata. Tō manaʻo taʻata. E terā tāʻu ia tātara o te e tau o mea te taeaʻe Claude, te ʻōʻomo tōna mea ke taʻata i tōna māramarama, i roto i te māramarama o te Pīpīria. ʻAita, e riro tītau ai. Ā, mea fifi roa, Claude, mea fifi roa. Nō reira, ʻorometua, tē faʻahiahia roa terā hiʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai i rave ra nō te pāpā, e? E haere ra paʻi tōʻu manaʻo i niʻa iho nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. I niʻa iho paʻi te faʻahitiraʻa tā Ietu i faʻahiti i te ʻEvaneria a Mataio te pene 28. E? ʻĪrava 20, te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava 20. ʻEre? ʻUa hau te 2000 matahiti teie nei tō Ietu i faʻahitiraʻa i te parau. E tē ʻimi nei ā te taʻata i te rāveʻa nō te faʻaturoriraʻa i tāna parau. E tē nā ʻō ra Ietu, ʻere? Tē nā ʻō ra Ietu ē, e haʻapiʻi atu ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu iā ʻoutou. E aha atu ā ia tā tātou e nevaneva nei i tō tātou feruriraʻa. ʻEre? Vaiiho nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi i tō tātou feruriraʻa, i tō tātou ʻāʻau. ʻIa nehenehe tātou ʻia ora i te oraraʻa pure, te oraraʻa faʻahaʻehaʻa. Te reira anaʻe te mea e maitaʻi roa ai tātou. Terā te tahi manaʻo ʻorometua nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. I te poʻipoʻi nei, nō reira ā te mau hoa here, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou ʻati, ā. E māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, mātaʻitaʻiraʻa mai, e tē faʻahiti ra tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi, nō te mea, mahana maha, e mahana faʻaearaʻa teie, ʻere, ʻeiaha rā ʻoutou e ʻaramoinahia, e rave atoʻahia atu te haʻapiʻiraʻa nō mahana maha, e haʻapūrorohia atu te reira, mahana maha, teie rā, i tō ʻoutou e nehenehe e niniu mai, ʻere, ʻia nehenehe tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻia tae roa i te hopeʻa, ʻia ʻore paʻi ʻia mutu. Nō reira ananahi, e ravehia ia te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te hōʻēraʻa i roto i te autaeaʻeraʻa, ʻo tā ʻoutou e nehenehe e niniu mai, mai te peu hinaʻaro ʻoutou e niniu mai. ʻĀreʻa rā te haʻapiʻiraʻa, i muri mai tē nā ʻō ra te ʻāʻau hōroʻa e te nounou taoʻa, e rave atoʻahia, e mahana maha ia tātou fānaʻo mai ai i te haʻapiʻiraʻa, nō reira ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e ʻia nehenehe te Atua e nā roto i te rāveʻa a te Vārua Maitaʻi, e arataʻi ia tātou i te roaraʻa o te mahana. ʻOrometua, nā ʻoe e ʻōpani mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. ʻOia, māuruuru, māuruuru maitaʻi, nō reira e pure mai tātou i tō tātou Atua. E tō mātou Atua maitaʻi i te raʻi teitei ra Iehova, faʻahou ā mātou toʻatoru i roto i teie nei piha iti nei, nā ʻō nei mātou e haʻamāuruuru iā ʻoe nō tā ʻoe ʻevaneria, haʻamāuruuru iā ʻoe nō tā ʻoe parau, ʻo tei haere mai e tura mai mātou, i tauturu ai tō mātou pōiri, tō mātou ʻaore i te tahi taime. Māuruuru rā nō te mea nā roto i te arataʻi i tō ʻoe ra Vārua Maitaʻi, tē ʻite ra mātou ē, ʻaore hōʻē, ʻaore ʻohipa nehenehe e tāpeʻa i te parau nō te pororaʻahia, faʻaʻiteraʻahia i tā ʻoe ra ʻevaneria i tō te ao atoʻa nei. Nō reira, māuruuru nō teie nei tumu parau faufaʻa rahi roa, nō niʻa i te parau nei, te tumu parau nō te hōʻēraʻa, i roto hoʻi rā te mau te mau faʻatere nō te ʻĒtārētia mātāmua, e māuruuru nō teie nei parau nō te Penetetote, e faʻaauraʻa i te ʻāʻamu nō Pāpera, e ʻua rau te mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra e hōroʻa mai, tuʻu mai i roto ia mātou i teie nei mahana, e faʻahiʻoraʻa ia mātou ē, tō ʻoe hoa rima teie nei arataʻi nei te ʻāʻamu o teie nei ao. E tō mātou Atua, tē pure nei mātou ia ʻoe, ʻia vai mai tā ʻoe tauturu, tā ʻoe haʻamaitaʻi, i niʻa iho ia rātou ʻo tē tāmau nei i te peʻeraʻa mai, i te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei mau haʻapiʻiraʻa nei, nā roto i teie nei rāveʻa a te pū o te reo o te tiʻaturiraʻa, e ʻia nehenehe atoʻa ʻoe ʻia haʻamaitaʻi atoʻa ia mātou nei, i roto i te toeʻa o teie nei mahana, e i raro aʻe rātou, i raro aʻe atoʻa ia mātou, i tā ʻoe pārururaʻa, e i raro aʻe i tā ʻoe arataʻiraʻa, e ʻo teie ia tā mātou nei e pure, i roto ia Ietu tō mātou Faʻaora, mai teie nei, e i a muri noa atu. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.